igiteye agahinda kandi kigaca umutima nuko gwaruka gubu gose gwabaye ndase nagomba kubakebura se nubongorera imbanyi ku mwana w'umwigeme n'umutare ku gihugu n'umutare ku gihugu n'umutare ku buzima barigwa wumve mugobwa we barigwa wumve musore we Natacha nimba vraiment yo bari karankurikira kuri TV nashaka nawe nyene kumusaba Yes, one to everybody. My name is Radio. This is Loy TV Iburundi. Yes, ni Mr. Radio ndakubwira ati I'm back again. Yes, nagarutse rero hamwe ndakubwira byinshi muri entertainment, hamwe ndakuzanira aba hitmaker kuri micro ya Loy TV Iburundi. Yes, we now rero urabona twarose umushitsi muri studio za Loy TV Iburundi. N'umuntu atangaje cyane, ntarabikubwira ushobora kubitahura ariko uraza kwibona n'umuntu atangaje cyane afite impano itangaje. Ngerageje kubwira mu cyamake uraza umuntu avuza gitari keshi usanga ari umuntu abona n'abantu babona keshi urashobora gusanga gitari imunaniye burundu naje kuronde gwiwanje gitari yarananiye kabona ko mbona ariko gitari yarananiye kuvuza burundu ayese ari kurabona umutumire wacu afise ubumuga bwo kutabona ariko mu kuvuza gitari wallahi manig we gusakurikirana kwaza reka tubaze tumuyi kaze pite ni impore kabisa ndashima Imana meze neza nakuri sinidoga vraiment ameze neza yego makuru y'umunsi bo umunsi vraiment wagenze neza uri kugenda neza vraiment sinidoga yego umunsi wafunguye ikigabasha saa sita ko tugeze saa 9 wafunguye iki saa bo nafunguye nyene tuno turyoshye yego turyoshye tubeze aya ifunguye yari yose jewe bo itangirira nabi vraiment ni sawa kwica niyo inyisha je ni yes bakwita gute je banyita nintuze Pierre canke nkabaze kuzina rya NP yes NP aka NP NP yes yes tugerageje ko kwaza abanza banje akagitari gatoya tu akainstrumentale gatoya Ezano imaro buryo agise bakuzi ba Loy TV nabikubwiye ati ni umuntu afite umuga bwo kutabona ariko ndibaza urumva ngo navuza gitari ona nta hantu namwe yigeze araba ariko gitari urumva yuko ayivuza nk'umu professionnel tukiri ngaho nyene kwanza duhere ku buzima bwawe warize cyangwa imeze Pierre Imana yaramfashije vraiment narize ego ndabise mashore matematiko yisumbuye ndafite diplome ndafite diplome ego mbega wize gute mbega uciga wize gute ugenda n'umuganya n'ibintu usanga bidasanzwe ariko bavuga yuko Imana ikuremye ikiguhana mwahiza kubaho ego kuko ukuntu umuntu atabona ashobora kuba yiga gaheza vraiment ubwa mbere biri très fatigue nuko navuga biraruhisha cyane ego hanyuma ubwa kabiri wagize courage uriga kandi ugaheza nk'abandi ariko hari benshi baciye baza ngo tugo turababesha kubera mona yambaye amarori ariko urashobora kuyakura gato kugira ngo hari abantu benshi baciye baza ati ni bwa bubeshi niki ariko ndamusabye akura amari kugira ngo abakuzi ba Loy TV cyangwa se muntu uri kuyakurikirana ikiganiro kugira ngo ubone yuko ivyo ndiko ndakubwira ari ukuri ni impano itangaje ugerageje kuraba iyo mpano imaze kuboneka mu Rwanda irahari cameraman sivo Niyo Bosco numwe nawe nyene yamenyekanye muri ubu buryo kuri gitari kabisa naho bataniye n'uyu mu brother ngaha nawe nyene afise impano idasanzwe ndibaza ivyo uri kurabona nta bubeshi burimo mbiga kwishuri byari bimeze gute byari bikoroheye byari bimeze bo kwishuri nkitangura primaire nkitangura mu ya mbere byari ibintu vraiment bitoroshe cyane kuko igituma mvuga ko bitoroshe muri famille sindi umwe gana n'umuga gutabona hari uwundi twari twajanye Turavukana Siko ko mwavutse mume ego ariko vraiment wewe
byarameze nk'ibigorana ego kuko vraiment inyandiko y'iwacu iragorana cyane ukitangura vraiment iragorana ego usanga wavyibagiye kugira ubimenye ego rero nanje Imana yaramfashije ndabandanya kugera mu ya gatandatu ubwa mbere ho nanashimiye Imana kuko kugera mu ya gatandatu hariho nabo binanira kandi babona basanga amashuri arase cameraman we kamera we warize wallahi icyo no kugishimira Imana cyo vraiment ego hanyuma mpagije 6e cyo ntangura mu mwaka w'indwi uwo mwaka w'indwi rero nawe utanguranye twigana n'ababona wigana n'ababona ariko utabona n'ababona yego kwigisha umuntu atabona igitari n'ibintu usanga bitoroshe ariko yaragiye aranyereka ati fata iyi nota uyifashe uku ivuga ukuntu azarambwira ati hamwe woyihuza niyi ukaciyihuza n'iyi nota bica bisona neza gusumba aragenda aranyigisha nyene ndaza ndameriyora buke kugeza yaho shobora kuvuza nyene indirimbo ashatangura kunyigisha indirimbo iri mu manota abiri uruwera gitari tukiri ngaho nyene rero uvuze yuko bitari byose kwigisha gitari mbega byagutwaye igihe kingana gute kugira ngo ushobore kumenya gitari kuburyo uvuga ati ubu na hata muntu yonyereka jewe ntoye gitari nifye umuziki kuza mu zanze ntuhezwa igitari cyo gifite amantu z'amajwi menshi cyane yego ariko naravyize nk'amezi nka 6 hafi umwaka wose nukuvuga ubuho ndashakeneye rero amelioration ku gitari nyene isuma yayindi kuko umuntu aguma abana yagira amarosheshe kugira ngo agire nyene aho yumva nyene avuga ati eko vraiment nanje ndavuza abantu bakaryoherwa cyane uko bari gusumba mbere ko navugije mbere none waciki intege kuko hari abantu umubwiye kwiga ikintu amezi 6 yumva umenga ebana biragoye sana abwiye ati mzee waciki intege cyo mubisanzwe yego nivyo uri kuriga ikintu ntushobora kubura abantu baguca intege ariko muri wewe uzi icyo uri urahiga oya nubwo baguca intege uvuga ati jewe reka ntacyo niyo byananira ntacyo je nzohiba ariko nyene ukomeza uyukomeje nyene usanga wabitoye ariko wari wifitiye confidence umva ati jewe ebana ntegeza kubya kandi nkabitorona ko yakiya nabitora mu buzima ibintu kibino kwidekuraje gusa mu kintu uri kurakora ciki intege nivyo yego bega abagenzi nabo nta bagenzi baguca intege harigiye uri kuriga ibintu uzobona abagenzi bamwe ngo bro ibyo bintu nabyo ushobora ngo bireke ngo ndibuka nyine umuntu umwe abona aba ati none gapiri wewe nk'ibi bintu uriko uzobijane utanabibona ati hoho ninda zovyumviriza naho waburi kuravyiga naho wobimenya ninde yovyumviriza abantu nyene bakaza barakubwira amajambo nkayo ariko kubera je narinze cyo nariko ndarondera sana mo donner pas de découragement yego uramaze kubimenya mbega ni kintu maze kunguka kuva igihe umenyeye kuvuza gitari ikintu maze kunguka kuva aho umenyeye kuvuza gitari ikintu cya mbere ho maze kunguka ni icyo navuga ni experience yego ikindi nacyo ni uko abantu baryoherwa iyo ndiko ndavuza yego mu bisanzwe je ndiko ndavuza nkumva nyene nta muntu yagiye muri mudu cyangwa yaryohewe aho cyavuga ati oya hari ikintu kibuza ahubwo reka mbandanye kare naho no kumva nyene bakomeye amashi naho nyene integereje kuguma ndondera kugira ngo amelioration yanje nivo yiwanje gume iri online iri ku mwanya ego mbega hari abandi abantu bazi gitari benshi bakunda guca bigira kuri YouTube ugasanga niho bariko bariga ubundi bumenye mbega we nawe uca wigucukura ubundi bumenye bumenye rero buragorana kurondera ariko nawe ushogerageza kwegera abandi babizi bakakwigisha kuko icyo umuntu yamenya cyo abantu ntibashobora kugenda banganya ibintu je nshobora kumenya kana ukashusumva biriya ariko nanye candondera umwe asumvya inkagerageza nanje kuhagura capacity wanje mu byo nafise concernant gitari biga ahantu maze kuja kuvuza kabisa nawe ukumva yuko uryohewe ukumva yuko nabafana baryohewe ni mu rusengero ni mu kirori ni
bo oya mu rushengero je naravugije kandi nije barabonye ko no mu rubanza aho nari baryohe yego abana barakwemera oya bref biragoye goye gute mu Burundi rega mu Burundi bo barashare utuntu tw'udusoni sirite ku bantu b'abakobwa kumva yuko yo hava yegera umuntu agerana umuga ngo gutabona bo nikibazo birabagora kumuvugisha yego waravugije mu rusengero ariko no buracavuza mu rusengero canke warabihagaritse oya ubu narabihagaritse ni kubera nyene intoze bari bambwiye yaraheze igihe bari yego mbega nk'ubu mu birori naho urashobora kubagutumye nko mu birori woza kuvuza cyane mu birori no gena go presenta yego no presenta nk'akaririmbo no ririmba no kuvuza nyene nkivugiriza naje harakunze kuba ibiteramo cyangwa se amahiganwa reka ndavyituko usanga abantu kugira ngo berekane impano zabo mbega muri ayo mahiganwa uhora ugenda canke bimeze gute je namaze kuja mu higanwa rimwe yabita Prix Musique ngari 2013 Imana yarafashije muri province ya Rutana naciye mbu wa mbere naho muri carré finale yaciye byanga yego ariko nibaze yo ku Prix Musique igarutse ebana ubuzoba wa mbere mu gihugu cyose nta Prix Musique igarutse ikibazo umuntu acahura naco rero kubera umuntu abasanzwe yifitiye nizi ngorane umuntu aza ashobora kuzara kugira akubwira ati nuze ati Prix Musique ya jingo nawe uze kwipima kwanza umvirize yabarahari none wakuzanye ngaha nawe yicaye hajya aravyumva nibaze yuko icyo kintu nicakika anibaze yuko azoshobora kugutwara kugira ngo werekane impano yawe kandi ndazi yuko ibintu bizogenda neza kuko ni usetala kandi ndazi yuko ni waje imbere ya public ndazi yuko abantu ari ngombwa bazokunda ibihangano bo ego cyo waravuze cyari nico ariko nababwiye yuko n'umuntu amaye indaro n'umuntu w'umuvyeyi nyene amaye indaro yashese nyene kugira ngo nanje ndabe ukuntu ubuzima bwagenda nyene ngaye bujumbura nico gituma rero ari gusanga nyene kisha ari mu kazi nyene urumva nyene ibintu vya time sisanga bigorana cyane ariko kimwe novuga ni gwa rukundo nyene nibaze yuko na cameraman ashobora kubona nka competition siva cameraman nibaze yuko nawe ushobora kuvuga ati bana brother imeze kuno ni gwa rukundo nyene ni gusenyera ku mugozi umwe bakuzi ba Loy TV nawe nimba ari kibona wo mufasha ndibazona yuko ni impano itangaje ugerageje kuraba nga mu Burundi iyo mpano ntayo twari bwabone iyo mpano twayiraba mu Rwanda Niyo Bosco murabona yuko nawe nyene yaje nkuku nyene afise impano itangaje baramusova baramufasha ariko no munsi yavuyemo ikintu gikomeye nibaze yuko natwe abarundi twiye gufasha mwene wacu ku mpano yiwe afise kugira ngo nawe atera imbere nimba hari icufise ushobora kumufashisha ebana welcome mbega umuntu yifuza kugufasha nawe rero acagutora abo je umuntu yifuza kumfasha umuntu yasiga nimero kuko nicyo kintu cyambere mengo kirapasa cyane yego tugira ngaho nyene tugira kunazivuga kwanza kugira ngo aba manageri ebana ndibaza iyi mpano kabisa ntibacike bashe nibaze yuko abantu twese turondera abanyempano nibaze yuko impano iri ngaha wewe nyene uri kuraba iyi interview nibaza ngo iyi mpano ntigucike ushobora kubwira nomero kugira ngo abagukene bazokurondera numero ziwanje ni 68 640 423 68 640 423 68 amajana 640 amajana 423 ku bantu rero bari hanze ucutanguza code y'u Burundi ariyo plus 257 amugacukurikiza ko izo nimero yaje kukubwira kugira ngo ushobore kumuronka kugira ngo umufashe nawe atera imbere kuko n'umunyempano kirazira yuko impano y'umuntu tuyicarika ubwo dufashe umunyempano kugira ngo impano yiwe izovemo ikintu gikomeye tukingaho renda shaka akaririmbo uturimbira akaririmbo kamwe ukunda kabisa igiteye agahinda kandi kigaca umutima nukugwaruka gubu gose gwabaye ndanse nagomba kurukebura se nubokorera imbanyi kumwana w'umwigeme umutara kubuzima umutara kubuzima bari gwa bumbe
muhungu we barirwa wumve musore we ikibwirwa n'icyumba musore we ikibwirwa n'icyumba mukobwa we nko kubyara utarakera ubyara umwana nkawe birababaje n'ubyaye akakunaniririra nashitse kw'isi nzabe na mama ngeze mu bigero usanga isi iragoye nsanga mama we ni impumyi dawe nawe ni ikimuga nifuza kwiga umere nk'abandi bikanka kugwaza buryo mfise abana b'abakire bakanera ivyatsi sinobajya inyuma nobatera ingwara mana yanje ivuka ryanje bwarisanganya ibibazo mfise bingwako mwisegenya mana y'ikigongwe icyo musavye umusi wamaye uzuwe n'ujya ndafise hagati yaho uretse no kuvuza igitari neza ufise n'ijwi ryiza muzee. Merci beaucoup. Hama ijwi naryo warihize gute cyane ni demano oya ijwi nawe jya wende manu utegeza gukora urakora amatwava yego bo utegeza gukora yego. Yes, bakuzi ba Loy TV urumva yuko vraiment ani impano haba kwijwi haba kuri gitari urumva yuko umusore afite talented kandi atangaje cyane gukora ibintu nk'ibi utabona ni mwe tuzi ko n'abantu babona abirabananya nka cameraman mwaye gitari ashobora je ngaho mwaye gitari sishobora ijwi ryanje si kuririmana mugabo urumva yuko umuntu atabona urumva yuko biba bitangaje cyane ibazo yuko twofasha mwene wacu kugira ngo nawe atere imbere kugira ngo nawe impano yiwe imugeze kure kuko nimwagenda n'umugabo bwo kutabona ni twebwe nyene twiye kumusupporting kugira ngo nawe nyene atere imbere tukiri ngaho rero ni kiye kintu wosaba abantu bariko baradukurikirana kugira ngo nabo nyene bashe kugufasha. Ikintu cya mbere no saba support iyo umuntu yagushigikiye ibintu byose biragenda neza yego hanyuma nyene muri support nyene urumva umuntu abakeneye ama instrument kuja muri studio support nyene ubufasha ikintu cy'ama instrument nakivuze ndavuga studio kurundira studio na clip video kugira ngo impano yawe ibandikire ibandanye gera kure rero ari uwundi muririmbyi murundi kazi mpora numva yitwa Natacha nimba vraiment yo bari karankurikira kuri TV nashaka nawe nyene kumusaba ubufasha vraiment naho ngena ari ubumuga bwo gutabona nibaza ko ari karabona ko talent ndayifise nukuri vraiment hamwe nimba Natacha juhunu namumenye namumvise mu ntuze mu radio bamuvuga kandi narumvise cyane ko ari umuntu akunda gufasha yego gufasha vraiment kuko wari n'abandi benshi amaze gufasha iyo yumvise vraiment ufise talent aragufasha nanje rero nagira ndamusabe nimba ari karanyumviza ari karambona nk'umwana w'umurundi agenera umugabo bwo gutabona kandi afise talent ashaka kugera ahantu kure yakomeye ashigikire yego niyo yumva abikunze ashigikire vraiment yego ndamushimira cyane kandi azobakoze yego numva ari ivyo nosaba turetse rero n'ivyo nyene vyo kumfasha yari n'indimbo yiwe yankozeko ingahera cyane yego vraiment indirimbo nyinshi menga yitwa barigwa wumve yego igiteye agahinda kandi kigaca umutima nuko gwaruka gubu gose gwabaye ndase nagomba kubakebura se nubongorera imbanyi ku mwana w'umwigeme n'ubutware ku gihugu n'umutware ku buzima barigwa wumve mugobwa we barigwa wumve
musore we igibwirwa n'icyumba musore we igibwirwa n'icyumba mukobwa we nko kubyara utarakera bitera indwara nyinshi birababaje nubyaya kakunaririra. Giseka tugushimire brother, reka tukubwira ati merci merci beaucoup namwe. Nibaze yuko Natacha la noma, nibaze yuko ubutumwa ashoye kurunga kugira ngo nawe ushobore kumufasha. Navuga yuko wafashije benshi kandi wafashije abanyempano. Nibaze yuko n'uyu mwene data ngaha ari karagusaba ubufasha, afise ubumuga bwo kutabona, ariko wumvise yuko ari talented, hari nibikorwa vya bimwe akunda kandi wumvise yuko azi no kwivuza. Nibaze yuko ubutumwa ari bwagushikira Natacha, uzogira icyo ukoze ku buzima bw'uyu. Nibaze yuko ni benshi wahindura ubuzima, ni benshi wafashije, ariko nibaze yuko n'uyu nawe nyene uzomugera ko ushaka kumufasha kugira ngo nawe nyene impano yiwe igere kure. Nibaze yuko Natacha ubutumwa bwawe buzomushikira. Murakoze cyane, nanjye ndavyizera cyane ko ubutumwa bushobora kumushikira. Akajambo kanyuma arubwira Natacha. Akajambo kanyuma nobwira Natacha, ubwa mbere bwo nuko nkunda kumumviriza cyane, ibikorwa vyiwe ndakunda kuvyumviriza kandi birandyohera cyane. Yego nabwira ati nabandanya kora cyane, Imana imugisha cyane. No ku bantu bose amaze gufasha avuga ati yarakize neza, big up cyane. Iyo wumvise yafashije umuntu wo vyakira je ndaryoherwa kuko iyo ufashije umuntu ntubumenya nawe nyene uwo azoshobora gufasha mu yindi misi. Nico gituma rero iyo ufashije umuntu ari kintu ngira akamaro cyane, kuko nawe nyene ashobora gufasha uwundi atagira aho yigejeje. Ego mbege nkuba gusabye ati uze kuzura muvugiriza, yagiye nko kuririmba ko mu makaraoke cyangwa agiye kurimba nka live, wovyemera byo genda? Kwanza icyo cyo ni ikintu gikomeye cyane. Ni ikintu gikomeye cyane. Je vraiment ikintu yombwira cyose gishoboka ndagishoboye no gikora. Reka ndabashimire mwakurikiranye iyi interview. Ntibagire kugira subscribe kuri Loy TV, ntibagire kugira no gufasha uyu muntu afite impano, agenda n'ubwa bwo kutabona ariko ashobora kuvuza gitari, ashobora kurimba indirimbo akanayivugiriza atabona. Nuvuga ko ni impano itangaje. Nibaza yuko support yawe irakenewe kugira ngo nawe impano yiwe itere imbere, kugira ngo nawe impano yiwe izomutunge. Nibwo hagenda n'ubwa bwo kutabona, adashobora kurima, adashobora kuvoma, adashobora gukora n'ikindi kintu cyose, ariko impano yiwe nibaza yuko twebwe nyene Abarundi nitwashira urukundo hamwe ko kumufasha. Nibaza yuko impano yiwe yo kuvuza izomutunga. Yes, yari Mr. Radio kuri mikro ya Loy TV, ndakubwira ati big up sana, we love you so much. Kuri kamera bari kumwe na Alpha J, we love you so much.